จังหรอมะต่อปีนี้ลิตุง AGP party hoi pen la phedan ke ka chu pha pon ke pha pon na ting pen nang litum malong na pale thega pot churo lo an kardom lo alang litum han tami la media hoi pan pen litum da Karbi Anglong district committee AGP Assam Gona Porishad pen litum pini kaching wai pon mate nitum pini la kachetong ponang kok alang putha ke la pulo je dak Karbi Anglong olong kedam tang AGP ningkan krep ho sose pen sose chat lo ke klem cipatir pipon bom lo sita me nili tumhan along natta ni tumhan sit nang pipon pe pin la sila so sit nang pipon pe la so candidate nang pipon pe la so bang si pin nili tum Karbi Anglong AGP hoi pen district committee pen ni tum ingi pon nang kok lo kang ni pon nang kok alam thewang la pulo ni tum non ke wang ji Assam assembly election along Karbi Anglong pen kachepati donji AGP hoi pen tame nili tum palong ni aphan nili tum adim thik pon lo la MLA election aphan no 2026 anikana hut ke parjab dunia aphan nili tum da district committee hoi pen pini chi parai pon lo la sinili tum la so ka chi parai pon awang ke buka janing long la pen haroghat ing long la so long ni awang ke nili tum han tame seat nai pi pon ji aphan si nili tum pini media ni nang kok lo athe nili tum press meet ini nang kok lo la so press meet kang ni pon alam the bang ke la pulo non ke wang ji la assembly election along bang ke nitum tame long mia seat pen bang ke nitum ajat pen puis tame nitum la bang ke demand king mate nitum bang ke long week nang po pusin nitum district committee hoi pen sami nitum pini ladak Raja Pothar nilitum mithang office along pen sinitum la bang so press meet along pache thang pon lo pen nilitum non pini la district committee hoi pen nilitum la along constituency tin along tami nilitum ke damzia phan labang tami nilitum chingwai pon lo pena abutin president la pen lahai tum along BLA tum along nilitum ke damzia phan tami nilitum pini chingwai pon lo la si nilitum la ningkan krep ho sose black pen kachito kachi mitro tadun mate nilitum kachirab dun laso apu thakalam non pusita men nilitum ban da Karbi Anglong a BJP atum bang je AGP atum da Karbi Anglong long BJP phanang chirab dun lo pusita me alang tum non putan nilitum amai tin long sami nilitum han laso kepak lang pon bate lawang so kaning ye pon pusta me BJP tumang ave pinla la sinilitum tame avidet kali da Karbi Anglong long AGP do athe ningkan prefo soselo nilitum ladak AGP akam ke claim sitame alang litum non pustame nilitum ang ke chirab dun momlo nanga chirab dun pustame alang litum bang non pustame nilitum nang hok hidata banang hok pon pe la sunang hok pon pe sinitum bang ke long nia sida bang ke nilitum pini Karbi Anglong district committee Assam Gona Porishad pen nilitum labang so press meet ini nang koklo la si kibang jiar ni abang ke nilitum ke along tin la constituency along ki damsia fansin tum pinja chiparai pon lo nilitum chengpon po la March 10 tarik 15 tarik ulom ben ke nilitum along tin a constituency Karbi Anglong olom nilitum ka humri damji nilitum la constituency committee tum pen district committee tum pen chelangsi nilitum along tin a constituency long mai ki du daing phan pinidak nilitum district committee hoi pen chiparai pon lo asi nilitum non dak press meet long tame nilitum pang dak me ningsi me je Karbi Anglong long nilitum AGP tum ningkan krep ho susilo ka chirab dun sita me nilitum amuni rafa non puta me long tin APS long stame BJP apa AGP phan jak kong ki pi pon thek dun long lela la pen AGP aphan khubida ki pi pini ke AGP tum tame kidam tang ningkan krep ho susilo na chirab dun stame la tumanta itum RDP ponang ji pu nitum han CM sar stame non puta mil tum han la so bang nang ke chingki na je thanta wela la sila bang so bang nitum bang ke non kiwang ji assembly election abang ke nitum ke la homosti hini abang ke nilitum thek pon tang lo
penitum pini ben si parai pon tanglo la so bangke nitum jurdar kam klempo landon ki bangji mars achiklo 10-15 tarik pen nitum ceng pon po la sinitum pini la bangso press medalong kami nitum salam the bangke nitum ke kadu kawe karbiang long arat phantami pachini pon lo la sinitum AGP in pen nitum ke pini pen mane 10 tarik 10 pen 15 bangke nitum kam ke klem cisik cedang pon po pusin nitum la pini press mit ani nitum ini pon nang kok lo la sekangi pon nang kok alam theke la pulo nitum kewangji ani sitame nitum cisik cedang pon lo pen cisik lo nitum candidate phantami nitum non amat ki amen paklang tela sambil nitum prabjin ben amen paklangi phan nitum cisik pon lo la si non nitum hapta ingui ni pa phi candidate amen karbiang long rat chini po la sini tum bi la du hini long ni a bidhana long bang keni tum demand lo la sini li la ni pense pini kangton pon lo la mitro to hoi pen BJP tum yong se nang pipe det pusita me nilitum independent hoi pen ki thurji pufan bai ni tum cisik cedang ave la sebang cisik mek me sa nilitum abang ke la AGP pen le long plote AGP hoi pen bang ke tum bang ke thur wek po দে thur wek po la long ni a long bang ke মানে বিজেপি পেন্স এলায়েন্স লগে দি alliance lo মই কাজল চৌধুৰী AGP ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট হয় আজি কিমান বছৰ কিমান মাহৰ পৰা আমি দলৰ হৈ AGP দলৰ হৈ কাম কৰি গৈছোঁ কিন্তু আমাক মানে ইয়াতে কেণ্ডিডেট নথকাৰ কাৰণে মানুহে বহুত ধৰণৰ বহুত কিবা কিবি ভাবে যে কেণ্ডিডেট নাই ইয়াত হ'বলা পাৰ্টি নহ'ব কিন্তু আমি পাৰ্টি এতিয়া এইবাৰ দিম বোকাজানৰ পৰা হাৰহাটৰ পৰা সমষ্টিৰ পৰা দুটা পাৰ্টি দুজনক দিম এতিয়া এইটো বুলিহে আমি ইয়াত মিটিং বহিছিলোঁ মিটিংটো খতম কৰিলোঁ আমি ইয়াতে